Mae heddi yn ddydd arbennig. Mae'n Sul. Mae'n ddydd cyntaf yr wythnos. Mae hi'n ddydd yr arglwydd. Mae heddiw yn Sabath Cristnogol. Heddi yw dydd y cododd Iesu Grist o'r bedd. Ac felly mae heddiw yn ddydd arbennig. Fel mae pob sydd yn ddydd arbennig. Ond mae heddi yn ddydd arbennig am reswm arall. Mae hi'n Pentecost, neu Sulgwyn. Y dydd y disgynodd yr Ysbryd Glân ar yr eglwys yn ôl addewid yr arglwydd Iesu Grist. Mae heddi hefyd yn ddydd arbennig am reswm arall. Mae Jiwbili i'r frenhines Elizabeth yr ail. Ni wedi clywed llawer yn dyn ni dros y dyddiau diwethaf am y Jiwbili. Dwi ddim yn gwybod os yw pobl yn sylweddoli fod y gair Jiwbili yn dod o'r Beibl. Mae'n dod o'r iaith Ebraeg, sef iaith yr Hen Testament. Ac mae'r Jiwbili yn dod o'r bennod a ddarllenes i'r rhai munudau yn ôl, sef o Lefiticus pennod 25. Ac mae yna gysylltiad rhwng y Sabath a'r Pentecost a'r Jiwbili. Ac felly y bore yma, oeddwn i'n meddwl bysaf yn dda i ni i aros gyda'r bennod hon a gweld beth oeddwn ni'n gallu dysgu am y pethau hyn, yn arbennig felly am y Jiwbili. 3 pheth fi moyn wneud gyda chi y bore yma. Yn gyntaf, fi moyn edrych i weld beth mae'r bennod yn ein dysgu ni am y Jiwbili. Yn ail, ni am weld beth oedd hynny i gyd, beth oedd y Jiwbili i ddysgu'r Israeliaid gwreiddiol cyntaf yna. Pam roddodd Duw y Jiwbili iddyn nhw? Ac yn drydydd wedyn, beth sydd gan hyn i gyd i ddweud wrthyn ni. Peth cyntaf, felly, dewch ni edrych ar y bennod yn fras. Pob 7 dydd neu 7fed dydd roedd yr Israeliaid i orffwys. Roedden nhw i gael Sabath. Roedd y 7fed dydd i fod yn Sabath. Roedd y bobl yn cael ei gorchymyn gan Dduw i beidio a gweithio. Fel ych chi'n gwybod, mae'n 1 o'r 10 gorchymyn i sancteiddio y dydd
Sabath. Peidio wneud gwaith yn y dydd hwnnw. Pob 7 mlynedd, roedd y tir i orffwys. Doedd neb i lyfurio'r tir ar y flwyddyn hon, yn ystod y flwyddyn, y 7fed flwyddyn. Doedd dim hau i bod, dim medi, dim cynaeafu, dim plannu, dim trin y tir. Am flwyddyn gyfan. Roedd hawl gan y bobl i gymryd o gynnyrch y tir, i fwyta beth bynnag roedd y tir yn cynhyrchu, ond doedden nhw ddim i gynaeafu, doedden nhw ddim i drin y tir, ac i gasglu cnydau fel bydden nhw'n gwneud yn y 6 mlynedd arall. Roedd hi'n flwyddyn sabothol. Yna, ar ddiwedd 7 gwaith, 7 mlynedd. Hynny yw, ar ôl 49 o flynyddoedd, 7. Ar yr hanner canfed flwyddyn, byddai blwyddyn Jiwbili yn cael ei chyhoeddi. Roedd hon yn blwyddyn arbennig, roedd hon yn blwyddyn neilltuol o ddathlu. Unwaith eto fydde'r tir i gael gorffwys, i gael llonydd. Ond bydde mwy i'r flwyddyn hon. Byddai'n cael ei chyhoeddi gyda sŵn utgor ar ddydd y cymod. Cofio y dydd hwnnw, oedd y dydd arbennig yna yn halender yr Iddewon pan byddai'r aberth yn cael ei offrymu. Byddai utgor yn seinio. A dyna lle mae'r enw Jiwbili yn dod. Mae'n debyg. Chwythiad utgor. Utgor yn cael ei seinio. Nawr, beth oedd yn arbennig am y flwyddyn Jiwbili? Pob hanner can mlynedd. Wel, 2 beth. Yn gyntaf, bydd arllenon i hyn. A bydde eiddo yn dychwelyd i'r perchnogion gwreiddiol. Ni eisiau esbonio hwnna falle. Dychmygwch mod i'n mynd i ddyled. Oedd arian wedi mynd. A does dim arian gen i ac wy'n mynd i ddyled. Wel, bydde hawl gyda fi i werthu ca o feiddo, cau, sydd gyda fi. A bydde rhywun arall yn gallu prynu'r ca oddi wrtha i, ca wedi bod yn y teulu ers blynyddoedd. Ond ar flwyddyn y Jiwbili, mae Duw yn cyhoeddi y bydde'r ca yna yn dod nôl yn eiddo i fi. Bydde'r perchennog yn ei roi yn ôl i fi. Yr un peth gyda sai, os o'n i wedi gwerthu fy nhŷ i rywun arall, oherwydd y dyled. Ar y Jiwbili, bydde'r tŷ yn dod nôl yn eiddo i fi a'r teulu. Hefyd yn ail,
bydde ceithio yn cael mynd yn rhydd. Unwaith eto ga i esbonio, falle byswn ni'n mynd i gymaint o ddyled, fyse modd gwerthu fy hun, gwerthu fy ngwasanaeth i rywun arall. Felly dod yn gaethwas i'r person arall. A byddwn ni'n gaeth iddyn nhw wedyn, a'r teulu. Ond ar ddydd y Jiwbili, ar flwyddyn y Jiwbili, mae Duw yn cyhoeddi wrth ei bobl bod rhaid i'r ceithion i gyd i fynd yn rhydd. Roedden nhw'n cael i ryddhau o'i gwasanaeth ac yn cael mynd yn ôl i fel oedden nhw. Dau beth felly, eiddo gwreiddiol yn dychwelyd a ryddid o gaethiwyd. Dyna ddau beth am y flwyddyn arbennig hon. Wel, dyna beth mae'r benod yn fras yn dysgu. Yr ail gwestiwn nawr yw hyn, pam? Beth oedd gwerth hyn i'r bobl? Beth oedd Duw yn trio dysgu i'r Israeliaid trwy'r deddf a deddfau hyn? Wel, os dim rhaid i ni chwilio yn bell, mae Duw yn dweud yn y benod pam, a ni'n gallu restru nhw yn gyflym gyda'n gilydd. I ddechrau, mae Duw trwy'r cyfreithiau yr arfer yma o ddydd y Jiwbili yn dysgu i'r bobl fod y tir yn eiddo iddo fe. Adnod 23. Ni ellir gwerthu tir yn barhaol oherwydd eiddo fi, mae Duw, yw'r tir. Ac nid ydy chwi, ond estroniaid a thenantiaid i mi. Nid eiddo bobl oedd y tir, ond eiddo Duw. Hynny yw y gwlad I hun, y tir, y ddeian. Roedden nhw cyn hyn I chi'n cofio yn yr Aifft, o dan gaethiwed y dethon nhw mas, ac roedden nhw'n crwydro trwy'r anialwch, ond roedd Duw yn addo ryw ddydd tir iddyn nhw. A fe geson nhw beddiant trwy Joshua, beddiant o'r tir. Ond mae Duw yn atgoffa nhw, nid chi sy'n bua'r tir. Yn y pen draw, fi sy'n bua'r tir yma. Eiddo Duw yw e. Y tai, y tir, mae'n eiddo I Duw. Yn ail, roedd y Jiwbili yn atgoffa'r bobl bod eisiau nhw ddibynnu ar Dduw. Adnod 20. Mae'r bobl, mae Duw yn rhagweld y bydde'r bobl a chynsyrn ynglyn â ddim cyneuafu, ddim yn trin y tir am blwyddyn, am 2 blynedd os oedd y Jiwbili yn dod. Mae sut ni'n mynd I fyw? Beth os oes dim bwyd gyda ni? Mae Duw yn rhagweld hyn ac mae e'n dweud yn adnod 20 fel hyn. Os gyfennwch, beth a fwy tawn yn y 7fed blwyddyn? So ar gyfer y 7fed a'r 8fed y Jiwbili, bydd digon o boen I chi. Ond mae rhaid I chi ymddiried yna. Bod hyn yn mynd I ddigwydd. Mae'n atgoffa ni yn diwedd o adnod oedd Duw wedi dweud yn gynt. Nid ar fara yn unig. Ond rhaid I chi byw ar fara, sef mana yn yr anialwch. Ond roedd hyn mwyn I chi ddod I sylweddoli, nid ar fara yn unig y bydd, ond
ond ar bob ai, a ddaw allan o'i enau e. Felly mae Duw yn dysgu'r bobl hyn i fod e'n darparu, a bydd rhaid i nhw ymddiried yn ei ddarpariaeth ef. Yn drydydd, mae'r ddeddf yma, yn ei crybwyll yn barod, yn atgoffa y bobl, yr Iddewon gwreiddiol yma, am un amser yn ei hanes. Roedden nhw gaeth yn yr Aifft. Mae Duw am i nhw gofio hynny, i bod nhw mewn caethiwed. A doedd e ddim am iddyn nhw anghofio, a doedd e ddim am iddyn nhw fynd nôl i gaethiwed. Chwaith. Roedd Duw wedi ei ryddhau nhw o gaethiwed. Adnodau 42. Gan mae gweision i mi yw pobl Israel, a ddygais allan o wlad yr Aifft, ni ellir ei gwerthu yn gaeth weision. Ac adnod 55. Oherwydd gweision i mi yw pobl Israel, gweision a ddygais allan o wlad yr Aifft. Fi sydd wedi chryddhau chi, mae dydd y Jiwbili i atgoffa chi am hyn. Ac yna, yn bedwerydd, mae'r deddfau hyn, fel pob deddf yn llyfr Lefiticus, yn dysgu'r bobl beth yw ei garu. Beth yw ei garu gilydd? Beth yw ei ofalu amdanyn nhw ei gilydd? Mwy nag unwaith mae Duw yn dweud i chi beidio cymryd mantais. I chi fod i gofio tlawd. I chi fod i gofio rai sydd yn gaeth. Adnod 17. Peidiwch â chymryd mantais ar eich gilydd, ond ofnwch eich Duw. Mae fi yw'r arglwydd eich Duw. Ofni Duw. I chi ofni Duw. I chi garu Duw. Dyma'r gorchymyn mwyaf. I garu Duw. A mae'r ail yn debyg iddo fe. Ath gymydog fel tŷ dy hun. Wel, beth yw oblygiadau hynny? Sut mae hynny'n gweithio mas? Wel, fan hyn, trwy edrych ar ôl eich gilydd. Os mae rhywun yn mynd yn gaeth, chi gyd ymdeimlo ar nhw, a chi gadael nhw'n rydd. Ac os mae'n dlawd yn chi yn eich cymdeithas, fel wastad mae'n tlodion, i chi wneud yn siŵr bod nhw'n cael eu siar hefyd. Yn ail beth felly, beth oedd hyn yn dysgu y bobl? Wel nawr, gadewch i ni dod at y trydydd peth. Peth bwysicaf falle. Beth yw hyn i ni? Pam yn ni'n darllen ac yn astudio Lefiticus 25 gyda'n gilydd? Wel, ni ddweud i ddechrau, wrth gwrs, mae'r egwyddorion i ni newydd sôn amdanyn nhw. Yr egwyddorion oedd i'r Israeliaid cyntaf yn dal i ni. Mae Duw yn rhoi i ni. Ond mae Duw yn mynd i ofyn yn ôl rhyw ddydd, fel roedd y tir i'r bobl. Oedd Duw yn dweud eiddo fi yw'r tir, eiddo fi yw'r tai. Wel, mae'r egwyddor yna'n dal, popeth i ni'n cael. Mae dim ond dros dro, tenantiaid i ni, stiwardiaid i ni hefyd, bydd rhaid ni roi yn ôl i Dduw rhyw ddydd. Ac i ni'n ddieithriaid ac estroniaid ar y ddaear hefyd. Mi eisiau ni ddysgu i ddibynnu ar Dduw, ar ei addewidion e. Chybod, dyn ni'n gallu meddwl, wel, yn waith i sydd yn gofalu, fy ngwaith garw chi, fy mrechion i. Na, dyn ni'n dibynnu ar Dduw hefyd. Mae Duw yn dweud wrthyn ni i anrhydeddu e, ac os ydyn ni'n anrhydeddu e, fe fydd e'n yn anrhydeddu ni. Os ydyn ni'n rhoi gyfreithiau e yn gyntaf, ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef ar holl bethau hyn ar ôl i'r chwi yn ychwaneg. Nid ar far yn unig i ni'n byw chwaith, ond ar bob gair sydd yn dod o enau
Dyw. I ni'n gorfod dysgu, a mae'n werth sydd yn anodd i ni yn dywed, i ddibynnu bob dydd ar ddarpariaeth Dyw. Ac yn bendant, mae'r cyfreithiau yma sydd yn dysgu'r bobl i ofalu am ei gilydd, i garu ei gilydd, i ofalu am y tlawd, i ofalu am y rai sydd yn gaeth, i ofalu am bobl sydd yn llai bodus na ni, yn egwyddorion sydd i'w gweld yn ddigon amlwg yn y Testament Newydd hefyd. Ond mae yna fwy yma, wrth gwrs, i ni, rwysau, yn y benod na hynny. Pan oedd Dewi George yma'r wythnos diwetha, fe wedodd rydyn ni'n edrych ar yr Hen Testament trwy lygaid y Testament Newydd. Ac mae hynny yn iawn. A fe wnawn ni hynny gyda'r benod hon hefyd. Ac i ni gweld yn y benod cysgod o'r arglwydd Iesu Grist ac o'r cyfnod y mae wedi dod i'r byd. Beth mae wedi dod i'r byd yn sgil i Aberthe ar y groes. Fe ddarllen i chi beth mae Thomas Charles yn dweud am y Jiwbili. Etganiad yr utgorn a rwydda pregethiad yr efengil, neu y cyhoeddiad o aberth Crist a ryddid i bechaduriaid o'i gweithiwed mawr yn ganlynol i hynny. Fel yr oedd nid yn unig ryddid i'r ceithion a'r flwyddyn y Jiwbili, ond hefyd yr hyn oll a phorffedwyd ac a gollwyd yn cael ei ddwyn yn ôl, felly trwy Grist, y mae'r ryddhad i bersonau pechaduriaid yn cael ei cyhoeddi yn yr efengil, ac hefyd adferiad i'r holl freintiau a gollwyd trwy bechod a llawer mwy. Mae'r utgorn oedd yn cyhoeddi dydd cyntaf y Jiwbili, bod y Jiwbili i ddechrau, roedd yna utgorn yn canu fel wetson ni. Wel, darlun o hyn, cysgod yw hyn, o gyhoeddiad yr efengil, o'r efengil yn cael ei chyhoeddi. Fe ganson ni ar y dechrau, chi wedi sylwi'r ymyna i gyd a pherthynas i'r neges. Mae'r utgor mawr yn seinio nawr i ni. Mae'r mynydd yn sôn amdano fe, utgor. Mae'r utgor mawr yn seinio nawr i ni. Pa utgor? Wel, yr utgor hyn, ond pictiwr yw eich chi'n gweld. Beth? Mae'r utgor mawr yn seinio nawr i ni o llyndod llawn trwy'r iawn ar galfari. Mawr ym mhob iaith trwy'r ddeiar raith a fydd, a manger groes, a'r gwaed a'n rhoes yn rydd. Pan ni'n dod fan hyn, pan ni'n clywed yr efengil yn cael ei ffrigethu, mae fel utgor yn datgan i bobl. Mae'n rhywbeth arbennig yn digwydd. I ni'n cyfnod arbennig, i ni wedi cyrraedd blwyddyn arbennig. I ni wedi cyrraedd Jiwbili, yr efengil yn cael ei chyhoeddi. Ond beth mae hynny'n golygu? Beth yw arwyddocâd hyn i ni? Wel, dau beth. A mae'r ddau beth yn deillio o'r ffaith ein bod ni'n bechaduriaid. Ni'n dod nôl at hyn, ydy ni. I ni'n bechaduriaid y bore yma. Ac oherwydd i ni'n bechaduriaid y bore yma, mae dau beth yn wir amdano ni i gyd. Yn gyntaf, i ni'n gaeth i'n pechod. I ni'n gaeth i'n pechod. Fel mae pobl yn gaeth i gyffuriau i ni'n clywed.
Bod dyn nhw ddim yn gallu dianc. Dyn nhw ddim yn gallu rhoi'r peth i fyny. Mae'r peth yn reoli nhw. Maen nhw'n rhwym i'r cyffur. Yn yr un ffordd mae'r Beibl yn ei dysgu, rydyn ni'n gaeth i'n pechod ni. Cymaint i ni am, cymaint i ni'n trio, ond dyn ni ddim yn trio, dyn ni ddim am. Ond petawn ni yn, dyn ni ddim yn gallu gwared o'n pechod. Mae'n pechod yn reoli ni. Iesu Grist yn dysgu hyn. Mae Paul yn dysgu hyn. Mae Pedr yn dysgu hyn. Mae'r Beibl i gyd yn dysgu hyn. I ni'n gaeth i'n pechod. Maen nhw fel cadwyni o'n hamgylch ni. Yn ail, oherwydd i ni'n bechaduriau, i ni wedi colli bendithion. Bendithion geson ni yn wreiddio gan Dduw. I ni wedi colli nhw. Pob un o'n, cwmpo ni yn adar, ond i ni gyd wedi cwmpo hefyd. Ni wedi colli pethau. Ni wedi colli breintiau oedd gyda ni. Ni wedi clywed yn dyn ni am, ddim enwyr, ond am un tywysog sydd wedi colli pethau oherwydd beth nath e. Chi'n gwybod, magwyd yn tywysog, roedd ganddo fe deitl, roedd ganddo fe anrhydedd, roedd pobl yn edrych lan, ond oherwydd beth sydd wedi digwydd, oherwydd beth mae wedi gwneud, mae wedi colli pethau hynny. Mae wedi colli teitl. Mae wedi colli'r anrhydedd. Dydyn ni ddim yn blant i Dduw, fel mae pobl yn dweud. Ni wedi colli urddas. Ni wedi colli bendithion. Yn Eden cofiaf hynny beth? Bendithion gollais, rif y gwneith, syrthiodd fy nghoron gwyw. Ni wedi colli perthynas gyda Duw. Roedd Adam mewn perthynas arbennig gyda Duw. Roedd Duw yn rodio gyda Adam yn yr ardd. Ni wedi colli hynny. Duw ddim yn rodio gyda ni. Does dim perthynas arbennig gyda ni gyda Duw wrth naturiaeth. Ni wedi colli yr hawl i fywyd trygwyddol. Ni wedi colli urddas. Ni wedi colli dedwyddwch. Mae rhywbeth yn bod yn ni nawr. Fe'n ganed ni, fe'n creu ni, i gael perthynas gyda Duw. A dyna oedd ein bwriad ni, dyna oedd ein delight ni. Ond nawr mae wedi mynd, a mae yna wacter yna, oherwydd mae e wedi mynd. Ni wedi colli y breintiau hyn. Ond ers yr aberth Iesu Grist, mae yna ddydd Jiwbili wedi dod. Mae yna flwyddyn Jiwbili wedi dod. Oherwydd beth nath Iesu Grist ar y groes. Wedi gwawrio, ni'n canu weithiau, daeth blwyddyn y ceithion i ganu. Wel, y mynwyr yn deall hyn, daeth y flwyddyn i'r ceithion i ganu. Gallwn ni fynd yn rhydd. Gallwn ni adennill y bendithion yma i ni wedi colli oherwydd pechod. Nid darllen adnodau cyfarwydd i chi o Eseia. Dwi'n gweld ffordd mae popeth yn glymu gyda'i gilydd. Mae Eseia yn edrych mlaen i ddydd pan bydd y Meseia yn dod. Beth bydd y Meseia yn dod yn neud? A mae Iesu Grist yn cydio yn y geiriau hyn ac yn ei dyfynnu nhw amdano fe ei hun. Ysbryd yr arglwydd Dduw sydd arno oherwydd yr arglwydd am heneiniodd i efengylu i rhai llariau, efe am hanfonodd i rwymo rai ystig eu calon, i gyhoeddi ryddid i'r ceithion ac agoriad carchar i rhai sydd yn rhoi i gyhoeddi, gwnewch, i gyhoeddi blwyddyn gymeradwy
Yr arglwydd, dyna fe, y blwyddyn gymeradwy, blwyddyn Jiwbili. Dyma pam dath Iesu Grist, mwyn cyhoeddi dydd Jiwbili, mwyn cyhoeddi ni, mae'n y ddydd. Nawr. Chi'n gallu mynd yn rhydd. A chi'n gallu cael y pethau yna chi wedi colli, oherwydd eich pechod. Yn ôl. Maen nhw'n gallu dod yn ôl i chi. Beth ddigwyddodd ar ddydd y Pentecost? Dyma'r cysylltiad gyda'r Pentecost nawr. Beth ddigwyddodd ar ddydd y Pentecost? Pryd oedd dydd y Pentecost i ddechrau? Chi'n cofio pryd oedd dydd y Pentecost? Pentecost, yn dyfa? 50. 50 edrych. 50 diwrnod ar ôl yr aberth. Fel oedd y Jiwbili yma, 100 blynedd. Wel, 100 blynedd ar ôl yr aberth. Mae fel dydd Jiwbili yn dod. A Pentecost. Beth ddigwyddodd? Ddaeth yr ysbryd glân. A beth ddigwyddodd? Ath yn dien rydd. 3,000 ohonyn nhw. Pobl oedd wedi gwneud rhywbeth ôl, wedi lladd i Mesaia i hyd. Ond mae Pedr yn cyhoeddi iddyn nhw. Yna byddaiant i gael nhw. A eithon nhw'n rydd. A fe gaethon nhw'n bendithion a gollon nhw yn ôl y dydd yna. A mwy. Jiwbili ysbrydol ffrindiau. A dyn ni dweud, mae yna 4 math o Jiwbili i gael. Jiwbili hanesyddol, sef y Pentecost, y dydd yma. Wedi am y tro cyntaf. Jiwbili yn Jerusalem. Ond allwn ni ddweud yn ail, mae yna siwr beth a Jiwbili personol. Beth yw hynny? Wel, pan i ni fel unigolion yn clywed am y tro cyntaf, yr Efengyl, pa mae e'n dod gyda nerth i ni? Mae fel rhywun yn seinio ar yw utgorn hyfryd hyn ac yn cyhoeddi ni bod ni'n gallu mynd yn rydd hefyd. Pob Cristion wedi clywed hyn, wedi clywed yr utgorn yn seinio, wedi clywed yr Efengyl ac wedi ymateb i'r Efengyl ac wedi mynd yn rydd o'i pechod. Bod ni'n gaeth, bod nhw wedi mynd yn rydd ac bod nhw wedi fforffedu bendithio oherwydd eu pechod, maen nhw wedi dod yn ôl. Ond bydd igoliaeth Calvary yn illodd mwy yn ôl i mi. Ni gan tra rwyf byw. Ydych chi wedi profi Jiwbili personol? Allwn ni ddweud hefyd ar ben hynny mae yna siwr beth a Jiwbili lleol. Neu Jiwbili cenedlaethol. Be wy'n meddwl? Wel, cyfnodau yn hanes yr eglwys, yn hanes y byd. Lle mae'r ysbryd glân yn dod yn debyg i'r Pentecost, a mae'n dod mor amlwg. Mae'r utgorn yn glir, mae pawb yn clywed yr utgorn. Mae'r Efengyl yn mynd mor glir mewn cymuned neu dros wlad, efallai. A mae'r bobl yn clywed, a mae'na laweroedd yn dod yn rydd. Llawer yn mynd yn rydd o'i caethiwyd. Wel, mae wedi digwydd yng Nghymru. Yn diwedd. Eto, mae'r ymynwyr i chi'n gweld yn cydio yn hyn. Wel, na fe ganson ni nawr y pennill yma am daened sôn o gylch y byd, am angen groes ar Abertryd, cyfoded gwawr o Galfari, a doed yr hyfryd, Jiwbili. Mae'r emynydd yn gofyn am Jiwbili arall i ddod, rhyw hyfryd Jiwbili, lle bydd pobl yn mynd yn rydd. 414, a'i newyddion iechydwriaeth ar adenydd dwyfol wawr, i ororau eang helaeth, eithafoedd deialaw, brystied bore, Jiwbil ddydd, Efengyl gras. Dyma beth sydd angen arno ni y dyddiau yma. Dyma beth sydd angen arno ni yng Nghymru. Jiwbili ysbrydol. Ond mae'r ysbryd glân yn dod. A llawer o bobl yn profi y pethau hyn. Yn gael dweud hyn cyn dod i ben. Mae yna Jiwbili arall. Ni wedi canu am hwn hefyd. Jiwbili, allu ddweud terfynol, neu Jiwbili tragweddol.
bydd bob un o bobl Dduw yn profi y Jiwbili hyn. Os ydych chi'n Gristion, chi wedi cael Jiwbili yn barod, ond mae yna Jiwbili i ddod hefyd. Fe gan Sonny Williams yn dweud fel hyn. Rwy fel y gwyliwr ar y mur yn disgwyl bob yr awr, am weld yn gwawrio Jiwbil fwyn fy meddigoliaeth. Wow. Beth mae Williams Pantycelyn yn meddwl fyna? Wel, mae'n sôn yn dweud am y dydd yna. Pan bydd e farw, neu pan bydd yr arglwydd yn nhw, bydd e fel Jiwbili iddo fe. Bydd e'n cael mynd yn rhydd o'i pechod. Mae dal pechod yno ni, ond mae yna ddydd yn mynd i ddod pan byddwn ni yn llawn, yn llwyr, yn cael ein gwared o'n pechod. Fe fyddwn ni fel rai yn mynd yn rhydd o'n caethiwr. Jiwbil dragwyddol. Oedd rhywun yn dweud wrth yn ystod yr wythnos am y Jiwbili y Frenhines. Wel, cawn ni ddim Jiwbili arall yn ein hanes ni. Wel, falle bydd rai yma'n cael Jiwbili, ond bydd rai ohono ni ddim yn cael Jiwbili arall yn ein hanes ni. Siŵr o fod. Mae Jiwbili arall yn dod i ni, lle cawn ni fynd rhydd. Maint yn rhallodion, caf hedeg yn glaidd, uwch gofid a gwaith, yn iach o byd. Beth yw'r sgorn? Glywau'n seinio. Brenin seilw sydd yn gwadd. Pwy sy'n cael ei galw gan nhw? Brenin yn para iawn ar eich ôl. Ni gallu mynd yn rhydd o'n pechod heddi, oherwydd mae'n ddydd gras. Mae'n dyddiau Jiwbili, ac y mae Duw yn addo roi breintiau yn ôl i ni. A mwy! Os y'n ni'n dod at Iesu Grist, bydde ni'n ei wneud hynny.